Оттон үрдүк үөрэх кыһаларыгар үөрэх саҕаламмыта иккис нэдиэлэтигэр барда. Маныаха быйыл даҕаны туһааннаах тэрилтэлэргэ элбэх киһи киирэргэ дьулуста. Бу туһунан сиһилии сырдатаары биһиги корреспондеммыт Иван Яковлев быһа сибээскэ холбонор. Иван, дорообо. Бу айан үрдүк үөрэххэ туттарсыы эппиэттээх кэмэ хайдах ааста уонна туох түмүктээҕий? Эдуард, дорообо. Кырдьык, сайын саамай куйааһыран турар кэмигэр абитуриеннар үөрэххэ туттарсыыларын үгэнэ этэ. Быйыл республика үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар уопсайа 3,5 тыһыынчаттан тахса устудьуон үөрэнэ киирдэ. Биллэн турар, ордук элбэх устудьуон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка киирдэ. Ол курдук университет күнүскү салаатыгар 2651 устудьуон киирдэ. Аҥардас медицина институтун ыллахха, манна 348 устудьуон нэһилиэнньэ доруобай буоларыгар инники олоҕун туһулуур баҕалаах. Атын идэлэри ылар буоллахха, физико-техническэй уонна инженерно-техническэй институттарга 160 устудьуон тургутууну ситиһиилээхтик аастылар. Маны сэргэ 158 оҕо естественнэй наукалары үөрэтэр институтка туттарсан устудьуон аатын сүктэ. Быйыл сайын ордук ханнык идэҕэ конкурс улаханын уонна абитуриеннар орто баалларын туһунан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киин тутар хамыыһыйатыттан Эдуард Колесов кэпсээтэ. Средний баллбыт сылтан сыл үрдээн иһэр. Быйыл, например, без вступительных испытаний ааҕан туран 64,78 буолла головной вузка. Ол былырыыҥҥытааҕар үрдүк. А так быйыл саамай элбэх конкурс ити Институт зарубежной филологии и регионоведения диэн баар, омук тыла. Ол ынырык улахан конкурс буолла. Оттон 804 абитуриент олохпун салгыы тыа хаһаайыстыбатын кытта ситимниэм этэ диэн санаалаах. Ол курдук Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар 458 устудьуон күнүскүгэ киирдэ. 312 устудьуон кэтэхтэн үөрэниэҕэ. Саха сирин биир бөдөҥ Арктикатааҕы культура уонна искусство институтугар быйыл аан бастакытын магистратура салаатыгар кэтэхтэн дизайн идэтин арыйдылар. Оттон Арктика институтугар 123 оҕо туттарсан киирдэ. Арктикаҕа соҕотох культураны, искусствоны үөрэтэр институт буолан быйыл Камчаткаттан 8, Таймыртан 2 оҕо үөрэнэ кэллэ. Оттон бу сайын үрдүк үөрэххэ туттарсыы түмүгүн кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Эдуард. Иван, иһитиннэрииҥ иһин махтанабын. Санатабын, үһүс студияттан Иван Яковлев быһа сибээскэ тахсан үрдүк үөрэххэ киирии түмүгүн билиһиннэрдэ.